enw yw Messi. Heddiw, da ni'n mynd i chwarae Lerpwl yn erbyn Newcastle United. Ac mae Lerpwl yn gwisgo coch. Ac mae Newcastle United yn gwisgo du a gwyn. Dwi'n pwysio A, mynd at y gêm wan. A eto. Wan dwi'n ymarfer saethu ac dwi'n trio saethu a hitio targedi. O, mae ddim yn rhy bell. A wan, dwi'n pwysio X. Dwi'n saethu a dwi'n methu. Ond dwi'n methu efo'r saeth. Wel, dwi'n disgwyl beth melyn basio fi. Ac dwi'n methu. Wan, dwi'n stopio'r gêm. Wysio, bwtyn efo llinella i fynd i'r gêm. Pwysio A, fynd i'r gêm. Chwarae ni heddiw ydi. Minula Chance, Gyrtle Sacco, Markovic Henderson, Lucas Moreno, Gerard Coutinho a Sturridge. Pwysio A i fynd i'r gêm. Lee Roberts ydy'r referee. Fi ydy'r hogyn sy'n mynd saith coch. A dwi efo'r bel. Dwi'n trio cael y bel dwi fel. Ond yma nhw yn dda. Dwi eisiau canolbwyntio bod efo'r bel wan. Pasio efo 9. Ond mae ddim yn hyn bell. Efo, mae'n y bron yn sgorio. Anlwcus. Dwi efo'r bel wan, dwi angen canolbwyntio. Gôl bach e. Dwi'n colli'r bel. Ac da ni wedi cael y bel, ond mae wedi mynd allan. Fi di'r hogyn sy'n saith coch. A dwi'n dod amdan yr bel. Ac maen nhw'n trio saethu ac da ni'n stopio. Di efo'r bel dwi eisiau canolbwyntio. Neu lle dwi'n colli'r bel. A maen nhw wedi sgorio gol. Rhif 20. Newcastle 1. Dwi'n pwysio A mynd yn ôl i'r gêm. Dwi'n pasio i dwi efo'r bel dwi eisiau canolbwyntio. Dwi'n pasio'r bel. Dwi'n dod o dwi'n. Methu. Yn pwysio X ag yn methu. Mae'n gol. Gol geidwad. Cicio'r bel. Lerpwl yn trio gael i. Mae'n trio dod am yr rhedeg yn dda. Newcastle. Dod ag bron iawn y bel. Yn allan. Na! Paid yn mynd iawn.
Mae'n eisiau sgorio. Na, dyn nhw'n cael. Na. O, dyn nhw'n cael y bel. Dwi eisiau cael y bwyntio. Diamant efo'r bel rhyw 12. Capela. Mae'n gol geidwad yn cael cic. Dwi'n pwysio X ac mae'n mynd yn uchel ac yn bell. Ac mae Lerpwl yn dod ar ôl y bel. Ac mae wedi cael ei drwysio cael o boed am bod i'w bron iawn sgorio i ni me. A dwi'n cael ei bel. Dyna mae'n pas dda iawn. Mae'n wedi pasio i'n bell. Yw'r bel o hwnna. Dwi'n colli. Ciciau. Ag dwi'n methu. Ag dyn ni wedi stopio. Dwi'n meddwl mae'n gic gornel. Yndi. Mae'n gic gornel. Dwi'n mynd i'r canol o'n i stopio nhw. Ond ti cei fewn ag y methu. Aw! Dwi eisiau canolbwyntio. Dwi rili eisiau canolbwyntio. Maen nhw'n bron a talu. O, dwi'n colli. Dwi'n chwarae well ar gêm yma. Bron iawn. Dwi'n pwysio X wan ac mae'r gol geidwad yn saethu ac mae'n saethu da. Oedd yn dda iawn. Ond da ni wedi colli'r bel. Mae rhyw nawn cael ei... Mae'n dod! Ag... Mae'n ei fynd ag un dwi'n sgorio. Mae'n ddau ddim. Pwysio A. Fi'n dod fanna. Dwi'n licio'r gol. Dwi'n cael y centre. Dwi'n dod... Dwi eisiau canolbwyntio. O na. Lerpwl shot, Lerpwl 2, Newcastle tua 8, mae'n dweud 8. Dod amdani. Ac mae wedi cael ei cic gornel. Dyn nhw'n cael sgorio hwn de. Eisiau cael o bwyntio. O, bron iawn. Mae'n gic gol. Ac dyna seithio dwi eisiau canolbwyntio os dwi'n cael y gêm. Dwi wedi cael ei, dwi eisiau canolbwyntio. Please. Ond mae wedi pasio i mlaen at ei keeper. Gol geidwad i fel. Bydwch gwrando y keeper. Ag mae'n taflu at y bel nôl ar y cae.
Mae Lerpwl yn dod. Dwi eisiau canolbwyntio, please. Cicio yn bell ac mae'n hanner amser. Pwysio A wan ynddo. Wedyn dwi'n cychwyn y gêm wan. Dod. Na, dim fi, yr tîm arall. Newcastle. O, ma'n dod. O, dyna chi agos. Dyna chi anlwcus hefyd. O, ma'n wedi llithro gael y bel. Oedd y trio llithro de. O, dwi'n meddwl gath i stop gen Lerpwl. O na, nath i seithio, nath i hitio pen i dîm i hun. Tîm i hun, stopio. Dîm i hun. O, dyna chi agos. Mae'n gic gol hwn. Pwysio A i sethu. Dwi'n pasio i efo A eto. Pasio i eto, mae bwtwm A, mae'n mynd i'r tîm arall. Mae'n dod, mae'n saethu a methu. Mae'n tawliad y bel. Mae Lerpwl on ag Wilfred off. Cold off though. Mae Lerpwl wedi colli'r bel. Dyna chi yn lwcus. Bron i Lerpwl. Cicio i allan. Dwi'n licio'r corners ma. Dwi'n licio cymryd o nhw fy hun de. Na, paid a sgorio. Hogyn Lerpwl di brifo, dwi'n meddwl. Pan bod mynd i'r lawr. Yn gorwedd. Mae'n mynd i brifo. Mae Newcastle efo'r bel. Dod efo'r bel. Dwi efo'r saith coch a dwi'n symud o at yr hogyn sy'n trio sgoria. Dwi'n gyn off ag 25 hon. Be? Ag wedyn methu. Yn pwysio A i basio. Ond bod dim yn licio saethu. Dim yn mynd i'r lle iawn tisio fo. Os dwi'n saethu, mae yna rhywun arall yn dod o flaen fi, dyna pam dwi'n licio neu shotis. Dwi'n cynnu passes. Dyna chi serf. Dwi'n fawr bel, dwi eisiau canolbwyntio, please. O na, dim i fanna Coutinho. Peidiwch a sgorio.
Paid, ti'n rybys. Na! O, na methu nath o. Ie, nath o fethu. O'n i'n meddwl na sgorio nath o. Ffiw. Oedd e bron, pan eisiau odds. Nath o dros tocyn fi. Dyna pam fi'n licen yn dweud shotters. O! Gath y twtch ar y bel yn ddath yn ôl i'r tîm arall. O, mi allan. Un gic. Go. Oce, dod. Dim i fan na. A mae o fod Coutinho gwirion. Ei. Ia, mae Newcastle Liverpool. Mae hwn yn anodd dim yn y dal ar y dim. Chia sgorio. Bron i cael y tacl. Gwra o'n i'n gallu cael. Heddi wedi bod yn siop Lerpwl yn cael peliad. Dwi'n tîm Lerpwl. Na! Maen nhw wedi sgorio 3. Oedd yn yma fod i. Pwysio a mynd yn ôl i gêm iawn. Na, mae Newcastle ma'n anodd. Ie, ond dim yn games go iawn, ia, ma'n nhw'n hawdd. Ma'n nhw'n Ola League i fod. Ella na ail Ola League, dim bod Burnley sy'n Ola. Ella na chwarae neb yn Burnley ta. Dwi'n mynd efo'r bel lawr o'r ochr. Na! Dim i fanna. Fi'n yn gwneud yr peth ti'n gallu troi yn y lle anghywir. Mae Newcastle Liverpool. O! Bron iawn. Gael i hwnna gath ar pas. Na! O, mae bron dros y lein. O. Maen nhw'n dangos i ac oedd y shots yn fanna. Oedd o ddim yn agos i'r lein. So pam nath nhw ddangos i. Dyna chi gic dda o'r gornel. Dwi'n canolbwyntio i stopio heinan. Hydar sef ar bel 30 a bied. A maen nhw'n seithi, a maen nhw'n sgorio! Mae ar y 90 munud bron iawn drosodd a maen nhw'n curo bron iawn dros di ddim. Oedd hwnna'n gol dda. Oedd y keeper ddim yn dda iawn. Mae'n dod. Ia, dim ni Newcastle de. Ac mae drosodd. Fe enw i yw Messi a hwnna'n gêm dda. Ta ta.